Saluton, cae bonvenon al nia. Lasta Zamenhof medito de citiu labora parto de la semaino, char hodio estas vendredo. Mi volas do mi estas en mia laborĉambro nun, cae mi decidis legi kun vi mal multe conatan parton de tre conata lettero, tio essas la lettero al Borovko pri la origino de la lingvo Esperanto, kiu estis origine, temas pri vere longa lettero, origine gi estis scribita en verkita en la russa, kaj poste ecce ne esperantigita de Zamenhof mem, sed de iu vogo, cae mi estas je pagio 421. Cae temas pri la origino de la lingvo. Scribas Zamenhof la sequan. En la iaro 1878, al mi shainis che estas alla lingvo suffice havi grammaticon cae vortaron. La mult pesetson cae mal grazietson de la lingvo mi alscribadis nur al tio che mi ancora ne suffice bone gin possedas. La practico do ciam pli cae pli convincadis min che la lingvo besonas ancora ian necapteblan ion, la cunligantan elementum, donantan al lingvo vivon cae definitan tute formitan spiriton. La nesciado de la spirito de la lingvo estas la causo cial caecae esperantistoi tre malmulte elegintai en la lingvo esperanto scribas sen erare sed en multe pesa malagrabla stilo. Dume, l'esperantisto e plisperta scribas en la stilo bona cae tute gala, al ciu ae nazio ili appartenas. La spirito della lingvo, sen dube cun la tempo multe, quancam iom post iom cae ne rimarchite, shangigios. Sed, se la unuae esperantistoi homoi de diversae nazioi ne rencontus en la lingvo tute definitan fundamentan spiriton, ciu comenzus tiri en sian flancon, cae la lingvo restus eterne, au almeno dum tre longa tempo, malgrazia cae senviva collecto da vortoi. Do, citiu el tiro estas tre interesa al mi, char ecce la linguaggio por clarigi la feron estas tutte mal moderna, tre romantichisma, paroli pri lingvo spirito, estas tre facte germanezza maniero, paroli pri lingvo, la punto estas che ne nur gravas respecti la grammaticon cae eviti eraroin. Sed anca o gravas al proprigi, ne facte gravas ne al proprigi, gravas al preni, al si, bonan stilon, el la bona exemploi. Cae la bona exemploi, la bona exemploi venas de la literaturo, en la senso de beletro. Ca ja, mi pensas che a parte la lasta generazio de esperantistoi cui venas recte el reto alla lingvo, ofte taxas tro mal alte
la valoron de la legado de originala kai tradukita literaturo modele verkita en Esperanto. Kion vi pensas pri tio? Ĉu laŭ vi eblas obteni bonan stilon sen legi bonan Esperanton? Ni kun meditu pri tio. Ĉar efektive en aliaj lingvoj la afero malsimilas, ĉar estas la modelo de la tiel nomata de naskuloj, kaj dum en Esperanto tio compreneble ne valoras. Do la modelo de la lingvo ne estas en individuoj aparte, almeno origine, sed origine ĝi troviĝas en la skriba verka lingvo. Fakte tio ankaŭ similas al la caso de aliaj lingvoj historie malmulte parolataj kiel la itala ĝis la dua mondmilito pli malpli. Bone, do dankon pro via atento. Kai mi bon desiras al vi felician semainfinon, kai mi volas danki la novan subtenanton, Jascio, koran dankon por esti kun ni nun, estas bele retrovi vin, kai, ja, gis morgau, kai kiel ciam, antauen, sen fine.